C'était un thème de Pablo Cueco qui s'appelle Milonga Desigual. Milonga, c'est un rythme désigual, ça veut dire inégal. C'est une milonga déséquilibrée. La milonga, pas lui. Hein. Nous allons continuer avec Ventarrón. Ventarrón, ça veut dire un gros vent, un grand vent. En espagnol, il y a les diminutifs qui sont bien connus. Les diminutifs, on dit, on ajoute ita ou ito à la fin, et ça fait comme Pablito, Pablito. Et on peut aussi ajouter à la fin un on qui donne un côté un augmentatif. Voilà, c'est comme Simone par exemple. Simone. Pablito, Simone. C'est en espagnol. Ventarrón, un grand vent. Voilà. Voilà.